banget. Ayam goreng kremes, kriuk, gurih, enak banget. Cobain bikin ya.